gweud a wedi bod yn glir am ei batrwn, a falle gawn ni weld hwn yn yr bencamboriaeth hyn, fel wyt ti'n gweud, y bencamboriaeth yn yr wedi we. Mae yna dair caseg, da iawn tu flan iddo fe nawr. A dyma ni, yr penderfyniad wedi wneud, Ashgrove Harriet i Teulu Jones, Brydfa Fronarth, wedi cael. Bencampwriaeth Ashgrove Harriet, wrth gwrs, wedi ennill yr cesig hun, wy'n deall, yn gynharach. Cesig o 8 ymlaen o oed, a mae wedi cael ei magu gyda Mrs Fran Jackson Edwards, Teulu Jones, Fronarth wedi parnyddi mewn, wrth gwrs, wrth y march Ashgrove Rupert ag allan o Trefalwyn Caroline. Dyn ni'n gyfarwydd iawn y gweld Dafydd Jones yr wythnos ond, mae wedi gweithio'n hynod y galed i'r rhedeg, sef e'n gwisgo Fitbit, a fe wedi mynd ymhell dros yw 30,000 erbyn hyn. Wrth gwrs, ie, fe enillodd e y meirch y Cobyn Cymreig ddo, wrth gwrs, gyda Fronarth Prince of Wales, a wedi dod nôl ar Adranca heddi, wrth gwrs. Mae'r gaseg hyn wedi ennill yn y sioe frenhinol 2015, pwy'n credu fe enillodd i yma diwetha, ond wrth gwrs mae wedi mynd mlaen, ennill to, ac wrth gwrs ennill y bencampwriaeth hyn. So, byddai'n croesi'n fusedd i weld beth sy'n mynd i ddigwydd ar ôl y dosbarth nesaf yn yr Adran Cy ym Meirch i weld beth digwyddydd yn y bencampwriaeth fawr. Ti'n credu bod yna obeth? Dwi'n credu bod yna obeth, ond dyna fe, fel ni'n gweud. Well, ni'n byd o gweud dim byd, ynddo fe? Ti'n iawn, ti'n iawn, ti'n saff. Peter Hussey sy'n penderfynu heddi, of gwrs. Unwaith eto'r stewardiad yn ei gwaith gwych o reoli, achos mae yna rhywbeth am... I ni'n gwybod am y cynnwr sy'n fel arfer yma yn y sioe o'r Brynhawnd i Mercher gyda'r cobieg yn y blaen. Mm. Ond mae yna gynnwrf a prysurdeb gwahanol eto'r ddiddiau. Mae'r prysurdeb yn anhygol yma'r ddiddiau yn y prif gylch. Mae'r ddiddiau yn fysi ti'n gwybod. Mae yna sawl gystadleuaeth yn dod... Wel, bydden nhw ddim yn hir yn dod nawr gystadleuaeth y cydi. Y ceffil gorau mewn llaw, cystadleuaeth y gorau ar y ca, a cystadleuaethu o dan gyfrwy mae'n mynd i fynd mlaen yn diwy, ond ie, tipyn bach o drefn eisiau fyna i gadw'r cilch yn mynd, ynddo fe. Ond dyma ni, enillydd, pencampwriaeth, cesig, de, ynddo fe, Ashgrove Harriet i Teulu Jones, Fronarth, Brydfa Fronarth.